Nikagita ga kurungaria nduki na gucokia ruche mwikaro na kureta mitugo miega ni ruthanju rwa Frank Kabete thanjire jarukire na ndakinga 15 ntuko ya Jumatatu mwanka ntuko ya Juma ruthanju rwa gucenjia tabia cenjia tabia kona nuki tabia rengo na gucenjia itabia cia maragitari bajigana batiritaga antu bare tabia ingi mono itakenagia antu ni antu bakiramika mono ukatokeza muntu nakurira nontu anakwe na gwankano igetana na mami muntu na yete na gwankano either road accident kana kirondi gwankana lakini nawe no kuringa thimu yani ndagitari mbere wamberia kwa muntu na haraka ino ntu bwa dharura umukianza onje kumutiritanga haraka idimoni ore hallo yani ontubura bantu gono ye dimo kando wambiria guseu maisha mamuntu nago no kwa muntu nakurira namamitana nontu bwa na kwa meruke nago idimo kware no alo kwa chenje tabia tabadali mandagitare kan mantome banyete kego daktare nasi mubonde batoma nasi makerene kongo ofisa ubonde antoba bandira na moyo antu kuringa dimo muntu akajaga chenje tabia tabadali kumuntu we muntu be na daktari chenje tabia muntu yankana wale kana dimo kika dimo kando wamba motirite ambe gose moyo wake chenje tabia na bounibu na kamutugo kega agucenja tabia na urongaru wonekane nterere jionde gucenja tabia na Frank Kabete cenjia tabia ukarunga njira nawe kona nuki